Mselxir ay atmaten d tisetma Leqbayel. Ḥessiset i wawal n tudert s taqbaylit. D acu i d tudert-nwen ay imezdaɣen n tudrin n Leqbayel? Medden tetten, tessen, zewjen, ttaken i lezwaǧ. Imeslayen-agi ttwaketben ɣef wid i ddren deg lweqt n lenbiya. Ddunit-nsen am tin-nneɣ, ulac lxilaf. Lameɛna medden-nni tebɛen ddunit-nsen mebla axemmem ɣef wayen yellan zdat-sen. Ittwakteb, ur d-rrin ara s lexbar armi d-yewweḍ uɣraq i yewwi-ten irkul. Deg dqiqa, ddunit-nsen tefsi. Ad tinim d lmektub. Lukan heggan iman-nsen, ḥessisen i wawal Ṛebbi i ten-ixebbren ɣef wayen ara yilin, ur mmuten ara, lameɛna ttuselken. Ṛebbi ixebber-aɣ deg wawal-is ɣef lḥekma ara yilin ɣef wid yugin ad nedmen. Ixebber-aɣ diɣen ɣef ubrid n leslak i ihegga fell-aɣ. Lameɛna acḥal medden tebɛen abrid-nsen, tetten, tessen, zewjen, ttaken arraw-nsen i lezwaǧ, ur d-rrin ara s lexbar belli iqerreb-d ass lḥisab. Ḥadret a leḥbab, ur ken-ittawi ara uɣraq n ddunit-agi, ad temmtem deg ddnubat-nwen. Ɣurwet iman-nwen, amar ad aẓayen ulawen-nwen s zzyada n wučči d tissit d lehmum n ddunit. Ad ken-ileḥqeq wass-nni ma ur tebnim ara fell-as. Deg lweqt n zik, Ṛebbi iẓra ccum n bunadem meqqer. Yendem mi yuqem urgaz ɣef lqaɛa. Yenna-d: "Ṛṛuḥ-iw ur iṣebber ara dayem d urgaz. Ad snegreɣ ɣef wudem n lqaɛa seg urgaz alma d lmal d izerman, lakk d ifrax igenni, alaxaṭer nedmeɣ imi ten-uqmeɣ." Sidna Nuḥ yufa ssmaḥ ɣer Ṛebbi, alaxaṭer yella d aḥeqqi, d netta kan i itebɛen Ṛebbi. Yumer-as Ṛebbi ad ibnu ssfina, lbabur deg-s ara ikcem netta d warraw-is. Ḥaca d wid ara ikecmen deg lbabur-nni ara imenɛen, alaxaṭer ad kecmen s laman. Yenna-d Ṛebbi ad issneɣ ugaden-iyi. Medden ṛwan taḍsa ɣef Sidna Nuḥ. "Ay amehbul," qqaren, "ulac lehwa. Kečč teqqareḍ Ṛebbi ad iḥkem ɣef ddunit, lameɛna anida-ten waman-agi ara yessengren lqaɛa?" Iwweḍ-d wass mi yeḍra ayen i d-yenna Ṛebbi. Ssfina thegga, Nuḥ d at uxxam-is kecmen deg-s. Imiren Ṛebbi isekkur tewwurt. Tura wid ikellxen nedmen, ulawen-nsen ččuren d lxuf. Tura allen-nsen ẓran, umnen ayen i sen-yenna Ṛebbi. Lameɛna ifut lḥal, ičča-ten uɣraq. Ḥedd ur imneɛ, ala wid ikecmen s laman deg wayen i ihegga Ṛebbi i leslak-nsen. Si zik Ṛebbi ihegga taseddarit fell-aɣ. Ittwakteb segmi ihedder Ṛebbi zik-nni s lenbiya i lejdud-nneɣ seg lweqt ɣer lweqt, s iberdan imxalfen, ihedder-aɣ deg wussan ineggura s Mmi-s, nni irra d lwert leḥwayeǧ akk. Netta, mi yuqem azizdeg n ddnubat, iqqim ɣer uyeffus n lɛaḍima n Ṛebbi. Ṛebbi ihedder-aɣ deg wussan ineggura s Mmi-s. Sidna Ɛisa, s lmut-is, yeldi tewwurt n lǧennet fell-aɣ. D netta i d-yennan: "D nekk ay d tawwurt, ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad ittusellek." Tawwurt n ssfina teldi i waṭas iseggasen. Ṛebbi ihegga-tt ad tili taseddarit i wid akk ara ikecmen deg-s s laman. Lameɛna medden kellxen ɣef uḥeqqi yuɣen awal Ṛebbi s lekmal. Ulamma ttkellixen medden tura ɣef leslak n Sidna Ɛisa, ḥaca d win yumnen immut Sidna Ɛisa ɣef ddemma n ddnub-is ara yettusellken. Taswiɛt-agi, Ṛebbi iṣebber ɣur-neɣ, alaxaṭer ur ibɣi wara ad issenger ula d yiwen. Lameɛna nessen ur yettɛeṭṭil ara ad iḥkem ɣef ddunit-agi tamjaḥt. Nessen tisin n Sidna Ɛisa tqerreb-d. Ad d-yas lweqt-nni ɣef ur nebni wara. Wid i t-iqeblen am umsellek-nsen ad kecmen yid-s ɣer lǧennet. Ass-nni, sin irgazen ad ilin deg lmelk, yiwen ad yettwaxḍef, wayeḍ ad iqqim. Snat tilawin ad zdent tisirt, yiwet ad tettwaxḍef, tayeḍ ad teqqim. Win ara yeqqimen ad yili d win yettkellixen. Akken i teqqar lektiba, deg wussan ineggura ad d-asen imkelxen s ukellex-nsen ad inin: Anida lweɛd n tisin-is? Alaxaṭer seg lweqt mi mmuten lejdud, kulci iteddu am di lebda uxlaq. Tecfam ay Meḥsen, medden tetten, tessen, zewjen, ttaken i lezwaǧ, armi d asmi ikcem Nuḥ ar ṣṣfina, ur d-rrin ara s lexbar, armi d ass-nni mi d-iwweḍ uɣraq iwwi-ten. Daymi ula d kunwi, heggit iman-nwen, alaxaṭer di lweqt ur teḥsim ara, Ṛebbi ad iqfel tawwurt n lǧennet. Tawwurt n leslak teldi tura, ad teskuṛ Ṛebbi i dayem. Imiren ad ifat lḥal. Ṛebbi iqqar: "Ass-agi d ass n leslak, ass-agi ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen." Acḥal yid-wen itebɛen abrid n ddunit-nwen? Tsettem, tessem, tzewjem, tettaken arraw-nwen i lezwaǧ, lameɛna ur d-terrim ara s lexbar belli ur ittɛeṭṭil ara Ṛebbi ad iḥkem ɣef ddunit. Tugim ad tamnem Sidna Ɛisa d win i ihegga Ṛebbi ad yawi ddnub-nneɣ. Tugim ad tamnem immut, ifka idammen-is d lefdi ɣef ddnub-nneɣ, ddnub n wat ddunit. Imkelxen n lweqt n Sidna Nuḥ mmuten, lxaṭer ugin ad kecmen ɣer ṣṣfina. Akkagni i yekteb Ṛebbi ɣef unekcum n lǧennet. Ur zmiren ara ad kecmen, lxaṭer ur uminen ara. Ɛni akka ara yili lḥal fell-awen? Ɣurwet, ur d-tettarram ara s lexbar armi ifut lḥal, mi tawwurt n lǧennet teqfel i dayem. D acu d tudert-nwen ay Meḥsen? Lmektub ittwakteb medden ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi ila lḥisab. D lḥaǧa iweɛren ad yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Ṛebbi ihegga taseddarit ɣef wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Sidna Ɛisa yenna-d: "D nekkini ay d tawwurt, ma yekcem walbeɛḍ seg-i, ad ittusellek."